Parlamentu Nasionál preokupa ho prezensa loja xineza ne'ebé daudaun ne'e hahú nakonu iha rai-laran hodi hamate ekonomia timoroan nian. Deputadu husi bankada CNRT, Virgílio Pereira, hato'o preokupasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Nia kestiona, tanba ekonomikamente daudaun ne'e Timor-Leste domina ho xineza sira, no sente triste haree situasaun ida-ne'e halo loja timoroan sira-nian la folin. Nune'e reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e husu governu, liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria, atu halo kontrolu másimu ba situasaun ne'e. Nia mós husu ba Servisu Rejistu no Verifikasaun Emprezariál, Institutu Públiku, atu tun ba terrenu hodi identifika fatin, no xineza sira bele loke sira-nia loja, maibé labele besik loja timoroan sira-nian. I ha'u foka espesiál liu ba iha diresaun Hera nian. Ha'u hanesan timoroan ida ha'u sente triste kuandu ha'u haree situasaun ida-ne'e. Sustentasi bisi. Iha ne'ebá, iha Hera, iha UNTL nia sorin ba uitoan. Iha ne'ebá, iha loja timoroan ida ne'ebé ke loke mós boot uitoan. I nia, ita bele kategoria rendimentu ne'e di'ak. Mas depois de kuandu situasaun ne'e la'o, derrepente de'it xineza balu bá loke tan kedas loja boot ida iha nia sorin. I ida mai tan nia sorin mós komesa atu loke tan ona. Tanba ne'e, ha'u hanesan timoroan, ha'u sente triste uitoan. Ha'u foti asuntu ida-ne'e, atu fó hanoin ba Ministru Komérsiu, para atu bele halo kontrolu másimu ba situasaun sira hanesan ne'e. I liuliu ba SERVE-RIP, antes de prodús sira-nia lisensa karik, se bele ita-boot sira tun ba terrenu, hodi identifika nia loke loja ne'e iha ne'ebé. Se loja iha ne'ebá maka ita sente dehan katak timoroan balu loke loja boot ida iha ne'ebá, i depois sira mós bá loke tan loja iha ne'ebá, será que ida-ne'e ita-boot sira bele permite para nia tenke loke loja iha tan sorin? Ne'e favór ida, Diretór Ezekutivu SERVE-RIP, favór ida toma konsiderasaun ba asuntu sira-ne'e. Portantu, tuir observasaun jornalista Timor Post nian iha terrenu hatudu katak, daudaun ne'e ekonomikamente Timor-Leste nakonu ho xineza sira, tantu iha nasionál no munisípiu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.